Санааны сайаһан, дууһаны толоро арыйан, истиҥник сэһэргэһии бу буолар сылааны таһаарыы, истиҥник сэһэргэһии, үөрүүннэн кынаттыыр, сүрэҕи сылаанньытар, сааскы чэбдик салгынныы өй-санаа уһуктар, кэрэҕэ тардыстар. Олох сэһэнэ Олох сэһэнэ Олох сэһэнэ Олох олорор оҥоһуулаах бу орто дойдуга кэлбит хас биирдии киһи олоҕун суолун дьылҕа хаан ыйааҕынан бэйэтэ тэлэн, омоон суолун хаалларар аналлаах. Дьиҥэ, биһиги олохпут Күннээҕи кэрчик түгэннэртэн тиһиллэн, сылтан сылга салҕанан, усталаах, туоралаах, түһүүлээх-тахсыылаах уһун олоххо түмүллэр. Онтон өйгө хаалбыт кэрчик кэмнэри, түгэннэри быһа тардан кэпсээтэххэ кэпсээн, сэһэргээтэххэ сэһэн диэн буолар. Дьэ ол иһин биһиги бэлэмниир видеосюжеттарбытын олох сэһэнэ диэн ааттаатыбыт. Бу биэриилэрбитигэр Акана нэһилиэгэр төрөөбүт, араас кэмнэргэ үлэлээн ааспыт, араас дьылҕалаах, үтүө-мааны дьоннорбутун кытта сэһэргэһиилэрбитин таһаарыахпыт. Оттон бүгүн биһиги ийэлэр күннэригэр сыһыары тутан, 80 сааһыттан үөһэ саастаах кырдьаҕас ийэлэрбитин кытта сэһэргэһиибитин болҕойон олорон көрүөҕүҥ. Бүгүҥҥү сэһэргэһиибитин саҕалыыр биһиги нэһилиэкпит биир ытык кырдьаҕаһа, элбэх оҕолоох ыал амарах ийэтэ, эйэҕэс эбээтэ, хос эбээтэ, үлэ бэтэрээнэ, сэрии кэмин оҕото Иванова Мария Васильевна. Мария Васильевна, бэйэҥ тускунан кылгастык билиһиннэр эрэ. Мин тыһыынча 936 сыллаахха Хорулаҕа Ийэлээх аҕам уохтуу Хорулаҕа бэйэтэ 13 оҕолоох ыалга 13 оҕоннон төрөөбүтүм 12 оҕолоох ыалга ол 12 оҕолоро барыта өлбүттэр этэ мин ол иһин эбэм миигин Айылыкка Хорулаҕа Айылыкка илдьэн эбэм көрбүтэ Эбэм уонна таайым кырын көрбүттэр. Онтон 46 сыллаахха эбэм өлбүтэ, инньэ гынан ото тулаайах хаалбытым. Таайым биһикки иккиэйэҕин ыалы кэрийэн диэбит курдук таайым уһанар идэлээх этэ онон уһанар буолан онон ааһан илдьибит. Онтон 46 сыллаах, 48 сыллаахха оскуолаҕа интэринээт аһыллыбытыгар онно Хорулаҕа бэһис кылааска дылы үөрэммитим. Үөрэхпэр оҕолортон барыларыттан үчүгэй курдук ананар этим. Ойор-тэбэр оҕо сааһын туһунан ахтан санаан ааһарым буоллар. Оҕо сааһым миэнэ тулаайах киһи туох эриэккэстээх буолуо. Оннук ааспыта куруук ыаллар хаҥастарым эҥин олору кытары олоро сатаан ол түөрдэн атталлаахха эбэм өлбүтүгэр таайым биһикки бэйэбит эрэ өйдүүрбүт онтон хата интэринээт аһыллан интэринээккэ инньэ 48 сыллаахха оскуолаҕа кырдьан баран киирбитим диэтэххэ сөп буолуо Оскуолаҕа үөрэнэр ылларбар олус үчүгэй учууталлар үөрэппиттэрэ. Туох туркология профессора Сиидэрэ Егор Сидорович диэн нуучча тылыгар үөрэтэр этэ. Онтон биһиги кылаастан икки буолан нууччалыы саҥарар кыргыттар тахсыбыппыт. Биирдэрэ Харайданова Гульсина Еремеевна, биирдэрэ мин. Итинник. Киһи олоҕун биир саамай кэрэ кэрдиис кэмэ эдэр саас дииллэр. Эһи кэмҥитигэр эдэр ыччат тэрилтэтэ комсомол тигинэччи үлэлээтэҕэ дии. Ол сыллары кылгастык кэпсии түс эрэ. Комсомол мин оттон кэргэннэнэн Хорлаа ээ аканаатаххын баран Комсомол тэрилтэтигэр уонна Бүлүү чилиэнинэн эҥин илдьибитим. Онтон Туох даҕаны субуотунньук бөҕө, үлэ бөҕө, тайаакка холбуйуута эҥин барыта биһиэнэ уох ааспат этэ эдэр оҕолор үчүгэйдик да сылдьыбыппыт эбит. Бу этиҥҥи түөрт күнүгэр ыал буолбуппут. Этиҥҥи төрдүс күнүгэр ыал буолбуппут уонна онтон 71 сылла ол онно хопкуоска үлэлээбитим диэн Үүт отделевших диэн үүт хуруйан таабыл хуруйан эҥин гынан ол һэттуон биир сылга дылы үлэлээбитим. Онтон һэттуон биир сылга быыбарынай буолан эриэккэ сэкирэтээрдээбитим. Түөрт сыл устата сэкирэтээрдээбитим. Түөрт сыл устата үлэлиир бириэмэбэр ол кэнниттэн Уу сылаабытым, били үөрэҕэ уох буолан үөрэхтээх кыыс кэлбитигэр. Ону үлэлии ол эбиэккэ кэритээрдиирэрдэр эрдэхпитинэ эрдэхпинэ эмиэ эбиэ хонтуората тутуллубута, ону старшай бухгалтер этим онно эбиэ хонтуората тутуллубута, почталарыттан харчы көрдөөн, особай счет астаран почта дьиэтэ тутуллубута, онтон Лесхозтары көрдөөн ааттаһан, эмиэ ол суобай учуотунан балыыһа тутуллубута, онон иһин һээкэй ити туһаҕын хаалбыта диэххэ сөп. Үлэлээбитим онно биллэн хаалбыта. Онно билигин билэллэр орохтой эрдэтиһэр тамыанабын эҥин үчүгэй баҕатык ахтар. Уонна Бүттүм ити. Олорон ааспыт олоххун билигин хайдах сыаналыыгын? Олорон ааспыт олохпун оһол үчүгэйдик аканаа кэлбэтэҕим буоллар ханна барыахпын туох билиэй, ол иһин ити ол таптыыр уолбар сөбүлэһэн аканаа кийиит буолан кэлбитим. Кэлээт даҕаны оҕоломмутум, онтон ити ибилигин аҕыс оҕолоохпун. Ол үөһэ биир кыыһы аймахтарын кыыһын ииттиһиппит, онон тоҕо оҕолоохпун билиим. Оҕолорум бары үөрэхтээхтэр диэххэ сөп, бэйэлэрин искэбэр үөрэхтээхтэр. Мин ол оскуола үөрэнэр бириэмэлэригэр иһин көмөлөһөр этим, бэйэм нуучча тылыгар эҥин диктаабырыттаран эҥин. Онон ити эдэр оҕолор билигин оҕолор кутугун тэбэ истэҥҥэ үөрэтиһэн Учууталы кытта тэҥҥэ үөрэтиһэн оҕолоргутун үөрэтэ сатааҥ. Ийэ оҕотун үөрэтиһэн үөрэттэҕинэ ийэ тылын эрэ оҕо истэр үчүгэйдик. Уонна иэннэрдээхпин, оттон үбэттэн тахха иэннээхпин уонна уонтан тахха үбэччэ хос иэннээхпин. Уонна бу куһаҕаннык олорор диэн айыы буолуоҕа, үчүгэйдик олорон аастым дьоллоохтук. Киһи сааһыран истэҕин аайы олоҕу көрүүтэ, анаарыыта уларыйар дииллэр. Эн кийиит буолан сүктэн кэлбит, олорбут нэһилиэккин акынаҕын, инникитин хайдах көрөҕүн уонна туох баҕа санаалааххын? Акана нэһилиэгэ диэн миигин киһи гыммыт нэһилиэк. Кэлээт даҕаны уже холкуос, холкуос да үлэтигэр үлэлэтэн киирэн барбыттара. Онтон нэһилиэккэ үлэлэппиттэрэ. Ол, ол эмиэ үчүгэй үлэлэ, үлэлэ. Акана нэһилиэгэ хайдар кыахтаах нэһилиэк. Дьонноро эркэлэрэ о эдэрдэр бары. Онон Акана нэһилиэгин оҕолоро дьэ Нэһилиэккитин харыстааҥ, үчүгэйдик, үчүгэйдик үчүгэй хараххытынан көрөн нэһилиэккин барахханы харыстааҥ. Туох барыта нэһилиэктэн тутулуктаах. Нэһилиэги салайар главаттан ити этэллэрэ главатыттан. Онон миигин бара гына киһитэ барыта билэр. Онон туох дииллэрэ бэйэлэрэ билэллэрэ буолуо. Итинник. Уонна тугу этиэхпиний? Оҕолорум барахсаттар, ийэлэрим барахсаттар ыал буолуҥ, киһи буолуҥ, дьоллоох буолуҥ, барыта этэҥҥэ эрэ буоллун. Күндү киһибитигэр Мария Васильевнаҕа бу орто дойдуга баар бары үтүөнү, кэрэни баҕарабыт, доруобай буол, Оҕолоруҥ, сиэннэриҥ сылаас сыһыаннарынан, тапталынан угуттанаҥҥын уһуннук, дьоллоохтук олор. Күндү көрөөччүлэрбит, олох сэһэнэ биэриилэр нэдиэлэ үһүс, бэһис күннэригэр тахсыахтара диэн иһитиннэрэбит. Эһигини кытта бииргэ буолла Евдокия Савинова, видеоны таҥна Прокопий Николаев. Санааны сайаһан, дууһаны толоро арыйан, истиҥник сэһэргэһии бу буолар сылааны таһаарыы, истиҥник сэһэргэһии, үөрүүннэн кынаттыыр, сүрэҕи сылаанньытар, сааскы чэбдик салгынныы өй-санаа уһуктар, кэрэҕэ тардыстар. Олох сэһэнэ Олох сэһэнэ.